Ayo toh, masa aku jalan kaki. Ya sebodo amat, lu mau ngesot kek. Siapa yang nyuruh lu minjem mobil? Ya, mau kepikirin. Tapi ngomongnya nggak usah pakai ngotot begitu kalau nggak mau. Iya, emang agak Aku mau. Jalan kaki kan juga bisa kok. Ya udah, merap sono. Bang, bang, udah juga kita cemburu terus. Dari tadi abang diem aja. Kalau ya salah minta maaf deh, Bang. Gue bukan marah sama lu, marah sama kantor lu. Lu tahu bakal gue mau dites, bakal mau diwawancara, ngapa kagak ngomong dulu sebelumnya? Kalau gue tahu begini kan, gue mikir dua kali kerja di sono. Ya kan ayah udah bilang kalau di sana ntar abang dites sama diwawancara. Ya, tapi kan lu kagak ngomong sebelumnya. Kalau bakalnya gue dikasih formulir, bakalnya gue ngisi formulir. Nah kan gue bingung, gue bacanya bisa mesti ngeja. Mana gue baru milih pulpen, orang udah pada bubar semua. Lagian sih lu bukannya nemenin gua, lu kemana sih? Ya, ayah juga kan ada kerjaan, Bang. Ya udah deh, ntar ayah nyoba ngomong sama supervisornya, Bang. Ya udah dah, jangan dah. Ntar gue tambah malu lagi. Lu mau ngomong sama supervisor kek, sama superman kek, gue nggak pengen. Udah dah, kita pulang aja yuk. Udah siang nih, perut gue lapar. Dari mana, Bang? Dari tempat kerjaan, Sar. Terus sekarang mau kemana lagi? Ya mau pulang. Emang ke kuburan, mentang-mentang pakai payung hitam. Yaudah yuk sekalian ya. Mau? Ya, daripada jalan kaki, udah pakai dasi, ngelamar ditolak. Perut lapar ya, naik. Yoyo. Nama lu siapa sih? Yoyo, yoyo. Kalau gue lupa mulu, lu kalau kerja dia bener dong. Nah ini apa kurang bener tokong? Ah, kok kena mau selamatan gini kok. Iya, gue tahu lu lagi ngilap tikar, tapi jangan dikebut begitu. Abunya ke muka gua, tahu nggak? Ya kalau abunya kepingin nggak di muka ya engkau tadi tidurnya di sana, jangan di sini. Sok ngatur lu, muda-muda lu. Ah, Tuh. Iya nih Babe, orang yang mau selamatan juga masih ribut aja. Kaki. Semanda bareng ngundang Sarah. Lah, lu ngundang ya mula? Ngundang? Lah, kok belum sampai? Salam. Sampai. Dari mama nih, Bu. Duh, ngelakuin aja, Neng. Nggak apa-apa. Makasih, Neng, ya. Iya. Nah, kok lu bareng sama Neng Sarah? Ya ketemu di jalanan tadi. Gimana? Diterima lu kerja? Ya, boro-boro diterima, ditanya juga kagak. Nggak ditanya. Emangnya lu kagak dites? Bukan yang nggak dites, Pok. Waktu disuruh ngisi formulir, Bang Mandra nggak ngisi. Dra, kenapa lu kagak isi? Mau disiam apa, sama air? Ya, tulisannya aja saya nggak ngerti. Itu juga sih tuh, gara-gara si Buluk. Gue didoain jadi sial. Kok aku? Bang burungku juga hilang. Kamu kebanyakan pulpen. Udah jangan salah-salahan. Lu salah lu, Ndra. Gua capek-capek sekolahin lu kagak mau. Nah, sekarang lu baru nyaho dah. Nah, sekolah itu perlu. Tuh kayak sedul. Pergi ke luar negeri sekarang. Ya nggak, Non? Iya, Kong. Assalamualaikum. Salam. Salam. Gimana, Dul? Surat-suratnya udah beres. Udah, Nyak. Jadi deh, lu mandi dulu deh. Bentar lagi tamu-tamunya pada dateng. Iya. Bentar ya. Iya. Ya, Bang. Ya, lu. Udah pulang lu. Iya. Ya, yang gue mandi. Ah. Lapar. Lapar mulu lu. Apa-apa. Nah, bantuin apa nih, Bu? Ini potongin kuenya aja deh. Potongin kue aja, Pak. Bantuin lah. Iya. Baik, ya. Ayo. Ya. Ayo, lu bantuin lagi. Iya, bersihin ini dulu, Bang. Dalam, di dalam, bantuin ini dalam. Ntar. Kapan? Mas, stikernya nih. Tuh, Tolong bikin lagi dari ini. gelarin. Kalau tamu datang kan udah repotin. Buruan kalau kerja. Kalau kerja mau kagak lu. Ngapain lu ke sono? Gak usah. Malu-maluin aja lo. Tapi kan yang diundang bukan ayah doang, Be. Kita semua juga diundang. Kagak. Gua kagak mau ke sono lagi. Enak. Gimana sih lu? Si Dul itu kan udah punya calon bini. Nah lu mau marahin dia juga. Lu mau kemanain muka babe lu nih? Iya, Nap. Gue heran sama lu. Lu mesti tahu dong perempuannya akrab sama keluarganya si Dul. Itu yang lu bilang temen lu. Gue lihat sendiri. Selap-selup ke kamar si Dul. Randang, rendeng. Pasti si Dul juga yang gue harapin. Udah gue bilang sih, terima tuh lamaran si Ahong. Ya udah kalau Nya sama Babe nggak mau datang, biar ayah aja yang datang. Lu udah berani ngelawan orang tua lu ya? Berani lu. Belum tanya dia udah berani undang gue. Kecuali dia kalau udah punya pabrik. Kayak gue nih. Iya bang, belum pantas dia ngundang kita. Tuh, paling kita diundang di rumahnya ngedeprok. Duduk di tikar kan? Iya. Iya. Kampung kita bangga tuh, lu bisa kerja di luar negeri. Ya, terima kasih ya. Tapi kalau bapak lu masih ada dong, pasti senang dong. Iya. Ya udah, biar lu maju di sana dong. Iya. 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 Beras Bang, ayo permisi dulu, Bang. Masih ada undangan di tempat yang lain. Ya, ampun, amat ya. Iya, ini bawa dong. Ya, ini, ini. Ya, biarin. Ya, apa ada aja. Gue. Ini. Bawa. Gue aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambil. Ini. Bocah, tangan bocah. Bawa, bawa. Ya. Makasih banyak. Ya, nitip ya. Ya, Ini gue. Ya. Indra, ini urusin ya, perlu nanya. Iya. Gue udah capek malam ini. Gua Ya, makasih. Makasih ya. Ya. Ya dong, gua dulu lah. Assalamualaikum. Salam. Salam, salam. Dul, kok Kang Rahim lu kagak dateng? Wah, ayo lupa ngasih taunya. Ya, kagak enak, Dul. Kalau dia sampai tahu di kalang mari. Apa kasih tahu ya? Ya, ntar lu ke sono deh. Hanya aja deh biar nya ke sana ya. Enggak usah nya, biar dulu aja ke sono deh. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Kok buru-buru aja, Neng? Iya, soalnya janji sama Mama mau nganterin ke rumah Tante Silvi. Iya deh, Neng. Kalau emang ada urusan. Terima kasih, Neng, ya. Iya, Bu. Salam buat orang tua Neng. Kapan-kapan ibu bikinin sayur asem deh. Ah, iya deh, Bu. Makasih. Sarah pulang deh. Iya. Mari, Bu. Iya. Bentar ya. Bu, kamu tadi bohong ya? Bohong apa? Ya, kamu ngundang keluarga Jenab kan? Dul, aku senang kamu jujur sama aku. Kamu ngundang mereka kan? Ya. Kok mereka nggak datang? Nggak tahu. Ya udah deh, aku pulang ya. Kamu besok berangkat jam berapa? Jam 12 aku mesti ada di airport. Aku anter ya. Boleh kan? Malah aku minta. Ya udah, sampai besok. Dadah. Ya, bukan ditembak udah. Tembak. Iya. Apa ditembak? Kalau orang jahat kudu ditembak. Lu mana tahu. Ya, Dul. Baju butut begini lu bawa juga ini. Emang kenapa? Lah bukan. Ya mumpung-mumpung lagi mau berangkat ke sono, lu beli aja yang baru. Beli lagu lu duit dari mana? Gajiannya gua belum. Udah cepetan deh ah. Nah, nih. Nah, ini cocok nih ronya. Ini buat gua aja ya, sama dasinya sekalian. Lu bagaimana sih? Itu kan baju gua yang paling lumayan, Bang. Masa lu minta? Lagian lu buat apa sih? Ya buat gua, nanti kalau gua kerja. Kan gua juga pengen nyari tempat kerja yang lain. Ya tapi jangan yang itu, yang lain aja. Ogah, yang ini aja. Ya udah cepet deh, sini yang lain. Tuh. Ya, lu bantingnya aja lagi. Tuh. Iya. Ya. Sian, Bang. Apa aja lagi? Bulak balik mulu. Geser dikit aja duduknya. Geser kemana? Keluar masuk mulu. Ah. Buruan. Dul, cepetan Dul. Gua ngantuk nih. Mana hujannya banyak banget lagi. Emang apa hujan? Lah. Dul. Kopernya kagak ada yang bagus, cuman ini. Gak apa-apa deh. Iya, udah gitu lightingnya nih rada macet lagi. Ya udah besok gua betulin dulu. Lagian mau keluar negeri pakai tas begitu gede lu bawa. Ya, malu-maluin aja kayak orang mau berangkat haji. Udah tadi nyela aja lu ah. Emang lu Ya, masih nyimpen jas babe yang tebelan ya? Soalnya sono dingin ya. Tahu deh. Ya cari dulu ya. Kali aja masih ada. Iya, Nya. Tuh, balik lagi dah. Kagak sebelum nonton. Maaf deh, Des, bentar. Ribut mulu ya. Ah, lagian udah malam-malam belum juga pulang, mau nginep nih ya. Emang kalau gue nginep sini kenapa? Kan besok gue nganterin si Dul. Lah, besok aja balik lagi kemari, emang apa? Kan rumah anak gue juga. Iya, rumah anaknya lu baru-baru tenang diinepin sama orang tua. Buruan Dul, gue beli Dul. Ah, lama. Waalaikumsalam. Salam. Lah, dari mana, Dun? Jung-jung baru pulang. Sama Pak Tatung, Kong. Nah, dia pilih dia. Ngapain lu ke rumah Pak Tatung hujan-hujan? Nyewa angkotnya, Kong, buat nganter Bang Dul ke airport besok. Kapan non Sarah bawa mobil? Ya belum tentu cukup. Ah, bener juga otak lu kalau begitu ya. Apa dulu? Kan calon mantu, Kong. Mantu apaan lu itu, Mat? Calon areng boleh lu. Oh, Bang, Hah? udah Bang. Udah. Yuk, Ayo, ayo, ayo. dulu dulu. Terserah. Bentar dulu. Udah ngantuk nih. Iya. Awas dia, dia kena ngintip ya. Idih, amit-amit siapa yang mau ngintip kerupuk kulit? Eh, kurang ajar banget lu. Hilang. Udah, ayo tidur. Tidur deh. Oh, enak kali kalau ngomong. Dul, nggak ada, Dul. Ada cuma ini. Tapi udah dibikin tikus tuh. Nggak apa-apa deh, Nya. Besok dijahit aja ujungnya. Biarin deh, Dul. Nyak yang jahitin, sekalian disetrikain. Nah, tidur dulu ya. Capek, abis bebenah. Iya, Nya. Mas, Ibu tinggal tidur dulu ya. Monggo, Maknya. Saya juga mau pulang kok. Oh, Mau iya, istirahat. Dul, aku pulang dulu ya. Ini payungnya. Dul, aku pulang dulu. Iya, Bang. Makasih, Bang. Iya, udah. Oh, Ngapain lagi sih lu? ini cuma mau naruh jas doang, Kong. Macem-macem aja. Masuk. Buruan. Maaf. Dul, kok kemarin waktu kita selamatan si Jenap gak datang kemari? Udah repot kali bang. Ya repot apaan? Pasti kagak boleh sama bapaknya. Nggak boleh buruk sangka lo. Bukannya buruk sangka. Soalnya waktu Kang Rohim datang kemari kemarin, pas banget si Sarah ada di sini. Ya, lagian juga dulu kalau gue bandingin, ini juga lu kawin sama si Sarah. Udah orangnya cakep, baik, pinter lagi. Lah kalau si Jenap, gue juga udah kaya, belagu. Lo nggak boleh ngomong begitu, nggak baik. Iya bukan begitu. Kalau gue bandingin si Sarah sama si Jenap, 10 kali juga mendingan si Sarah. Coba lu pikir, berapa lama dia bantuin lu? Berapa lama dia bantuin nyak lu? Mana ada orang kaya yang mau deketin kita? Hah? Setiap begitu juga dia ada maunya. Demen sama lu, cinta sama lu. Kalau lu bagaimana? Lu cinta nggak? Tahu ah, gue tidur dulu ya. Lu kalau diajakin ngomong ada aja jawaban lu sih. Lu mau tidur di mana? Ya, Tun. Dul. Nah, ini penting nih ya. Nah, kalau andai kata lu jadi sama si Sarah, lah biarin aja si Jenap buat gua. Ya. Gua rasa pamannya kecil-kecil lu gitu. Itu juga kalau dia mau, gua mah. Ini namanya juga usaha. Jadi malu dah. Ah, ampun, ampun dah. Gua mah siapa aja yang kira-kira nyangkut. Ya namanya dia lagi ngecir. Buat mimpi apa ya? Dia, lu pantes dulu pakaian begitu. Tuh, rapinya bang, orang belum tahu salin ganteng bang. Ya bisa aja. Oh, gua banget kalau gitu dah. Lu mah lu, emang jadi ke lapangan terbang sekarang? Kagak mau ke kampus bentar ya. Oh, Dul, ini ada sisa duit nih buat lu deh. Gak usah deh, Nyak. Nggak apa-apa, mas sengaja buat lu. Ambil deh. Nih, gua tambahin lagi nih. Tuh, bengkong banyak nih. Kamu punya lagi duit tuh. Tuh. Emang duit kita laku sono? Ya enggak, Kong. Ntar dulu tukerin dolar. Kalau dolar, bukan sama duit. Nih, babe, dolar juga duit. Oh, gua kira kali dolar apaan? Duit. Duit. Nah, tumben lu pagi-pagi belum mandi. Biasanya duluan ayam lu. Orang mandi tumben, emang saya ke mandi kudu ngomong-ngomong apa? Dul, ngomong semalam jangan diambil hati ya. Gua bercanda itu. Gua jadi malu omong-omongan gua. Ya. Ya, Jalan, Kong. Ya, ya. Makasih. Iya. Iya. Ya. Hati-hati ya. Hati-hati lu jalan. Iya. Mau ke luar negeri pakai naik motor, sawan lu. Waduh. Ayo dari sini ya, tuh. Ada ya, Kong. Mandinya keramas, Dik. Lu lama kan ya? Enggak, Nyak. Cuma ambil paspor sama tiket doang. Ya udah deh, hati-hati lu di jalan. Iya. Mandi pijit-pijit. Mau berangkat, Mas? Iya. Oh. Iya, Nyak. Eh, salam. Eh, Mas. Iya, iya, hati-hati. Ay, jangan. Dua, yuk. Parkir aja. Lagi, Mas. Baju siapa tuh? Ini buat Ngkong sama Mas Mandra. Buat apa lagi, Mas? Buat nganter si Dul nanti pergi ke airport. Lagu lu promosi terus. Loh, kamu ini gimana toh, Mas? Nganter si Dul pergi ke airport tuh mesti harus rapi. Hargai dirimu sendiri. Lah kalau sampean pergi ke pangkalan oplet itu pakai kaos enggak apa-apa. Wong ini ke airport banyak turis kok. Wong ngisi-ngisi toh. Dia tuh banyak. Iya. Ini buat engkau. Waktunya buat Mas Mandra. Kalau gitu saya mesti harus cepet-cepet ke rumah Pak Tato, maknya. Angkutannya takut terlambat. Iya deh, Mas. Makasih ya. Ya. Jadi ngerepotin. Gak apa-apa. Mari, maknya. Iya. Mas. Ayo antar aku ke rumah Pak Tatung. Wah, enak aja. Belum apa-apa lu, membudakin gua. Ih, amit-amit. Loh, wong untuk perluan bersama kok. Ayo tuh, masa aku jalan kaki. Ya sebodoh amat lu mau ngesot kek. Siapa yang nyuruh lu minjem mobil? Ya, mau kepikirin. Tapi ngomongnya nggak usah pakai ngotot begitu kalau nggak mau. Iya, emang agak Aku mau. jalan kaki kan juga bisa kok. Ya udah merah sono. Sip. Assalamualaikum. Salam. Lu, lu. Di mana, lo? Dari rumah. Jadi apa ada, Cing? Ada mau pergi kursus. Nap! Ya, Nap! Kayaknya. Mau naruh nih. Duduklah. Iya, makasih, Cing. Lurah, dari mana pagi-pagi? Dari rumah. Oh. Lu kok kemarin nggak pergi ke rumah Bang Dul? Lu ditanyain Cing Lela. Gue nggak boleh ke sono sama Babe, Roh. Sarah ada? Ada. Bang Dul sempat nanyain gue, Kak? Wah, gue nggak tahu, Nap. Abis tamunya banyak benar. Bang Dul kapan berangkat sih? Katanya sih ntar siang. Ini gue mau ke sono. Lu ikut nganterin? Tahu deh, Roh. Gue mau kursus. Habis ada ujian. Ya, jadi lu nggak ikut nganterin dong. Roh, lu jangan jadi comblangnya si Dul. Lu kasih tahu tuh si Dul. Jenap juga banyak yang mau, bukan dia doang. So cakep, so ganteng, belagu. Ya udah dong, apa-apaan sih nggak enak didengar orang. Mau apa? Ya udah deh, Nap. Gue jalan dulu deh. Gue nggak enak sama nyak lu. Iya deh, makasih lu udah mau ngabarin. Lu nggak kirim salam? Udah deh, gue jalan dulu ya. Cing, ayo jalan dulu, Cing. Ya udah pergi sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas, Nap. Lu pergi nganterin si Dul, tahu sendiri lu. Enggak. Pak Dul, ini tiket pesawatnya, pasportnya, Iya. juga surat dinas perjalanannya. Iya. Jangan lupa, di dalam ini ada uang dan surat-surat yang diperlukan selama di sana. Iya, Mbak. Semoga sukses. Jangan lupa oleh-oleh. Makasih, sama-sama ntar dia beliin, Pak. Kepada ya. Iya. Gimana? Beres? Beres, Pak. Maaf loh, Pak Dul. Saya nggak bisa nganter ke airport. Waduh, nggak apa-apa, Pak. Ini aja udah ngerepotin, Pak. Nggak apa-apa, sama-sama. Tapi jangan lupa loh, sebelum berangkat, potong rambut. Oh iya, nanti Ya. saya potong. Mari, Pak. Oke. Ya. Selamat jalan. Iya. Sukses Bapak Terima Dul. kasih, Pak. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini udah datang lagi, no. Iya, Bang. Masih belum pulang lagi. Itu anak ya. Gimana ya? Kemana dia pergi ya, dia? Siang kok. Eh, siang, Neng. Selamat siang. Emang si Neng mau ikut tidur juga ke Sui? Enggak, Kong. Itu bawa koper segala. Enggak, ini mau pinjemin si Dul, kali aja dia perlu. Oh, kok kira kali mau ikut ke Sui. Belum boleh loh. Iya. Ibu ada, Nyai? Ke pasar, katanya mau beli makanan. Kalau Atun ada, Nyai? Atun ada lo di dalam lagi Rizka. Masuk aja ke dalam, Neng. Udah kalau gitu Sarah ke dalam dulu ya, Nyai. Mm-mm. Kong. Iya, maju sana. Itu anak. Tun. Bu udah pulang? Belum, Kak. Sarah bantuin ya. Iya, Sar. Tuh, masukin baju-bajunya yang di kamar. Iya. Ya, siapa, Sar? Jas papa, kali aja dulu perlu. Ya, pasti perlu, Sar. Nih, lihat aja nih jas bekas babe digigitin tikus. Kok pakai koper itu, Sar? Nggak apa-apa ya, aku pinjemin. Biar dia ingat aku terus. Iya. Galak lagi. Baju si Dul masukin di koper. Dan celana, segala kain. Dimasukin koper? Iya. Rajin ya? Balik lagi ya. Bersiap lihat mukanya. Iya, ngeliat saya? Agak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dari mana, Neng? Dari rumah, Kong. Lu mau ngikut nganterin si Edul? Iya, Nyak. Makasih deh. Angkot siapa tuh? Iya, Bang. Tunggu ya. Oh iya, jangan kemana-mana. Mau kemana, Mas? Kan udah dicarter. Bagus, pinter tenan. Nanti kalau ditanya siapa yang bayar? Mas Karyo. Sip. Ya, sabar. Pak, duduk dulu. Sana. Pakai sana. Nah, terus. Terus. Kita go. Ngomong ikan kok. Tidak kok kalau jalan. Doro bagus. Enten tiang wonten mriko aja ditabrak nggih. Lalu kagak mau minggir kalau ketabrak, moncrot lo. Moncrot. Mbok nuwun sewu apa gimana? Sewu apaan? Udah capek-capek cari angkutan kok malah mau ditabrak. Ya, lalu kagak mau minggir. Udah jangan ribut, mendingan makan dulu yuk. Makasih, Maknya. Mau mandi dulu aja. Oh, iya deh. Lain kali kalau ada orang berdiri, Mas, aku mau lewat. Ya, nggak sempet. Kemana sih Buru lu makanan sih dulu aja. Ini makanan kedoyanannya si Dul. Mana aja, lupa sayur. Sama semur jengkol, kamu makan pesawat. Lah emang ini lu udah makanan di kapal? Tahu tuh, Mpok, malu-maluin aja. Semua orang yang naik kapal juga pasti dapat makan. Tapi belum tentu cocok melidahnya si Dul. Ya, udah pasti cocok. Naik Garuda. Belum tentu halal. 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 Salam. Salam. Dul, lu naik Garuda kan ya? Iya. Emang kenapa? Ini nyak lu, repot banget masa lu disuruh bawa timbel. Semur jengkol. Ah, enggak. Udah, kita mesti berangkat. Ntar takut telat. Ya, Yuk, mandi dulu, no. Udah dari pagi, udah rapi, udah keramat pakai baju dari Krio ini.